Group along pothai tha dei. Mane ne ta. Pia. Kali la group along post tha pu la, ne ta prai BJP lo he. Sita 2006 pensi, pini lahai a bailo bimar ke, nai, mati ko Bijoy si nep ap ida lo, Himanta la he, hala ha. Hala Himanta hala methang le phi ingrot he, aku le phi ingrot thekthe pulote nimena towin ngari. Definitely mo. Nang group along pothai ke tu non nang record he, pothai te na de bhai. Anke he bhai. Ne thelang nang arjupo, kochok si monit kangvai are do. An arleng ke-ong. An pini a pachuli an nang ke-ong. Choi si monit kangvai, thap kangvai, phu are le choi si. Kenep thap, kenep phu are lo bi. Lalo. Anke isi alam matha nam-et pulote, nephan son son ke nangnen ne det nangji ko. Oh. Athe isi le, Montor asopo. Ahok pen BJP aphan chinghon dun pulote nephan son son nangnen ne det nangji, kachinghon thekthe apotlo bo lake. Lalo, Karbi. To, lalo. Karbi atum kachinghon thekthe apotsi kenep thap kenep lapu pulote, ne kipu damji pulote, J.R. Kathar aphan jok hit nang la-an avelo. Mane, bang le ne ta ingthan unpeji bhai, mane he. Non duhu la J.R. Kathar aphan jongsi pahai dun vek jongsi haidet pen jongsi ajat ta itum aphan nangle pute lake chingthan unpet na. Mau pulo. Lalo te. Jongsi itum aphan nang, jongsi itum aphan nang nangle, ajat ta nang nangle pute itum chingthan unpet na. Oh. Ne ta BJP, ala. Oh, ne ta BJP kangtang thekpik lo, ne po ke Mondol secretary lo. Secretary. Sita nephan nang, sita nephan nangne ne de nangji, kopi pusi nephan nangne lo laso. Oh. Oh, laso Himanta aphak aso la kachari chokche he. Lalo te. Nang group along post lap tu de bhai la non ne la non nangthan no mati la. Post le le post a. Ne phone so pina yo ke sami ni ta ekdom post de ji ko he. Ne ke president secretary asopo aphan si nangnep rong lo ko. Asopo aphan kosonsi kenep ko. Ke laso asorkar, APHLC laso nangdeng do ma non. Laso nangdeng do ma non. Ave ko. Ave. Kopi apo to lake, hala, 666. Non nangklangpo, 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 nangklang, nangklang binong lo, jadi. Lapensi monit atum ni chiri dun thek nangji, ajat dun thek nangji. Kuchohoi si. La non nangpaklang, thap nangpaklang, thap nangpaklang, lo. Orunodoi nangpaklang ho, nonke itum abeng legal pu, nonke sarpimar atum abeng, nonke sarpimar atum kachinghon. Hala sarpimar atum a-op ap he. La, kenangsot ke Himanta ke. Ante nang kopisi chipu-i ante la nangpo aphan abang ke ante mane kecheng pen nangpajok dun thek thek nang jer dam nangjui an ke mane nang ni thong het punon ta rat atum ke nangphan ke jer jang-etlo pusi ngitin lo mati ko. Jer jang-etlo ko di. Anke lasi mane hala kecheng pen. Oh, ne kachinghon ke ne ke sar Pobitro Rongpi hedi. Ta nangpidun tu, Pobitro Rongpi ke 70,000 nephan nangpi. Right? Nephan pa-ot vek la nang la to ne ke. La-an ai pini pulote nephan ta pini nai kosong ko. Nangne ne de nangpo di ko mo nang ke president. Kali lapu alam ni Suresh Kuso ta jangno mati ko. Oh. Suresh Kuso ta jangno, oh, ko mo aphi aning si lari mene lahu, adat ta ho. Mo henten lason ni mene mo itum. Ko, Karbi jan pu nangcherapdun dang ave mati ko. Ave. Pu kali rong isi ta ave he. Ave, ave. Sita noi neli chirui lo galo. Laso aparty ta si nonke jok nangpo lang je neli matha. La torchlight he. Oh. Athe netum ta ning nangcherengno lo tiko nang jerdam jui pen ke dak rong ason ta che chethan pro arong arong atum ta dak vang sing chethan kopisi example asupo ason lo tiko, example president secretary apo, asupo aso ason lo tiko nang ke. Actually, oh, laso alam lo. Ke Himanta ke, dak pe Assam pen ke thelo mati ko, ante kopi pusi BJP president secretary asopo atum aphan ta chelang thekthek pen ke, thek pulote ke non kejok nai, non jok chot kali aphrang sa avedet nai ko lahai ke. Non abang ke jangdam der aphi si nini ni tawet ponon ta jari jang pusi nangputhip lo mati ko. Oh, laso alam. No, grom mo lang. Lasi ale avelo tiko. Nang ta chinidun bomlo, ajadun bomlo. Itu ni, itu hota la hino sini tumi bena nangthan mo tiko. I ko ko solo mo ho party jam le tu. Nangthan. Mu thira bom ko bahai adat, mu heten lo de ho adat. Ni nangthan lo mati ko bahai adat. To vi na, ko Sanjit to he, ha mu se sapi to nang kehang adat, mu heten. Kon, pulo ko. Thira pi ni mati ko. Ene ke BJP atum ke lake bang akhei si ke-ong nak po lake Karbi atum ke kepaviri lok lo tiko. Sola no sisa la non hai bom mute la BJP atum ha, BJP atum ha jong hele sisa, jong hele kitang tang sisa. Un idet pu bo ko la, laso ateng si dam nangthor pu bo, ma ko pu. La ke Karbi atum ta lang non chini melo majority do nangpo, ja nangpo. La non neli ta, mane kipu par kali. La non neli ta, pini lo mati ko, latum le nanghai bom mute laso angdeng le dunthor thu, itum la kam success det po ko bhai. Ma pulo, latum le ja si mati ko. Laso alam mati ko angsong pen jongsi nangtum Karbi akhei atum an, nangtum longle netum aphan nangjor nangji pute. Nangkoi ko Tuliram Ronghang ta. Assam ladak ke Assam angkangpi tame nangtum Karbi Anglong la do tame nangtum alongle ta nangjor chom nangji pute Tuliram Ronghang ta jor nangkoi ko, nangpi chom nangji te pi nangkoi ko, ili le ehem le, pu ehem isi le kachepi sero, ebong e-ik atum pen kachethak, lason thakthak he. Oh, laso ya pun ko, anke Karbi Anglong ke alongle thevik lang ko, Karbi atum si, amonit atum si kekom chot mati ko. Oh, laso alam lo sita. Ne nong ipu dam ipu ke itum manang hai thor pulote. So, so lo ko la itum ni hai unji. Lasi majority do nangpo la ke jo election ke jo kota chelang do nangpo. Oh. Nangpo di ko. Mo mane election jo kota la chelang nangpo, adap nangpo. Ate bang song de ja ta do mati ko. Oh. Song de ra ja te ja ta do ke lahai chelang do nangpo, ja nangpo. Laso alam mati ko. Mane ne puji pu bang ke laso sorkar le nanghai. Laso sorkar le nanghai bom pulote itum ni thang ta vidu. No. Laso alam he. Lasi ne ta jor jang thot si BJP along si Himanta amehang si ketheng unji pu kether amalu mati ko. Lake ne compare suri. Ne lake ne jokji lake le. Election nangpado, ni nangpado nang lake le. Election boitai kep nangpadoji pu sa hedi. Pado nang. Oh, na, oh, nangpado nang. Hako vi thu oi phitji lake le, oh, lapu anang deng. Nangpado bang do pute hako. Kini thupo pu alam he. Laso alam. Ning oi vik lo tiko. Laso alam. Non nang ta lapu ke nang ta dolong, non nang matha damo Nagaland ta, Nagaland ta lo, Myanmar ta lo, Burma kadokave atum ta, achichi chacha te police army man lap lo. Arjang lo. Tame non itum Karbi Anglong ke amonit atum kethe keding ta do, kethe keding mane chelon vik vik ta do mati ko. Tame non abang ke itum Karbi Anglong abang ke akethe keding atum aphan angkangtang kangsak atum abang ke ajakong, ajakong pave lap lo tiko. Oi ti. Laso alam si ne non ta hedi. Bhai. Te lasi ekdom hand over. Puya kini klem si klem ni ko alam he. Iphan journey nya ta muni ko masi pini lo mati ko bhai. Laso alam lo, laso journey si dai, high school along ta pin nang ke join dun dokok lo mati ko. Oh, laso alam lo yang ke masi non he. Oh, 2006 pensi laso a. Pini, piso sumi enong le, ajan nong le pute, aphrang men gaonbura atum aphan nangpa pini lo ma. Aphrang men ke notice star lo ma. Non 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, non ko-an abothor lo, 2020 23. 23, anke laso aningkan non ma tong sermon ho pute ko, sono mati ko. No. Oh, laso alam si ne non kangthumji pu alam. Ke non abang itum abang ke, itum ke itum lo tame hedi Karbi Anglong amonit atum ta di. Keduk so, so kali atum ta do mati ko. Ahem ave, arit ave atum ta do anke. Piso en mirak ko direct pon det po, piso aso atum kecho mo ave, kejun mo ave, ahem ta ave. Ave kejun mo ave, anke lai, monto si nangrapdun mo, monto nangrapdun de mati ko. Ko itum, koson lo, arta ave apiso pen endet ajaden mo henten bata Himonto le ne pangreng nung ali mati ko. Oh, Himonto le ke-enji kali dei ko. Himonto le kache, Himonto le kediji abang ali dei ke. Ke ha keklem nang ke ili thakthak li mati ko. Thakthak, kacherap nang ke ili thakthak ko. Himonto nangrapdunji pu he ko. Rap non lo te. Sang ke-en a-card. Pini ne ke-en a-card anta sob fingerprints nang ya. Oh, angton la lang. Angton nang. Aphrang hala Congress kedo ke lason li mati ko. Kali. Aphrang hala Congress kedo ahut ke, kopilo ho. Sang card le chepon long ta kechok lo mati ko. Kechok lo, non ke nang ulai lo, ulai u longle nang ko-an si ke, kelong ma laso pusi ulai long chot non ve non ke. Oh, non fingerprints nang, ajar nang, pini nang, laso nang deng do mati ko. Laso nang, lasi monit atum monthi monlang ke ne si jok nai ma pu alam ne puji pu abang ke he. Lalo ti ko nai man tami sana. Ate nang lapu-an ke matha thek ko abang ini abang ke nang turu tu pilo abang. Laso alam lo non nephan nangbeng chok pensi lako. Ako Himonto abang mo keduk kesung ho ke lako le nangrapji kali dei ko. Ma ante lako. Non la jar kejang atum an ke ante Himonto to nai pajok pe kali mati ko. La kali plus ako poisa ta la im latum along ma sa poisa ta nangkangtip thulang mati ko. Ne angton alam ne nangthan lapuson. Non ke election nangleji lo. Ala Tuliram he ko. Tuliram, pini lo, la non ringver poisa ta nang sop pini ta midi song. Pini ta me, post pini ta me ne si pu do. Mane Tuliram non ringver poisa ta pidek the. Angsong me bang nangpali, angsong me bang nangpali de tahai lo mini. Nangpali elo di. Nangpali elo. Ta ringver poisa na pidek the. Pidek the. Hemso poisa koson ma thang ma thang ta chinine mati ko lako ke. Ante la chudu la jar kejang atum aphan an ta ke keduk kesung angsun ko jar kejang te hemso ta ron krai ne ko. Oh, bang hala longle chejor chot tong bang kelang nang ne. Ape bang chepathi bang chepathi lo ko. Oh, poisa kipidun mu ave pen he. Oh, ne supo jar jang thot lo ne thang lo rapdun ave ko ape bang jar kejang ye lam ba lo pharsi chipi bang chipi lo lason helo ma lason a sorkar pini ke. Laso alam he. Lasi lason a sorkar ke monit nangpavir ya sorkar ke monit atum kejok si kabuhur lo pu alam. Ako osomar ta pado ulongli puselang ko ke Karbi Anglong ke o. Osomar ta pado ulongli lason mute. Kopu do mati ko bhai. Ke Karbi Anglong ke an longle kilang mati ko. Lasi bhai. Nangphan ai, pini pini non, ajat pini non, ekdom meeting kiting kadokave ekdom pu nanghang non, ajat pu non. Te ta nangcherapdun pu ko. Laso.